Sama waa ji nag, yaa ngi bëgg a yàgg ci dëkk bi. Sa holiday yi gudd na lool sax. Vacances yi yàgg na, waaye dama ne naa ñibbisi ci sama réew, investir. Wax nga dëgg, sa saafara man maa ko yor. Jógal ñu dem, topp ma. Cey sama waa ji, dangaa bëri pexe de. Topp ma. Xam ngeen Gambia léegi dafa open. Loolu moo waral Global Properties jóg. Jaay la kër, doo manqué courant, doo manqué ndox, da ngay am pool, maanaam piscine sa disposition, di nga am beach bi, sécurité 24 hours. Te soo bëggee investir aussi, nga mën a investir sa réew, jënd kër di ko louer. Hôtel yi na xam baax na, waaye nag am na gan yoo xam ni dañoo bëgg bu ñu ñëwee ci réew nekk à l'aise, nekk ci bërëb boo xam ne dinañ am seen waañ, bu ñu bëggee togg seen lekku dëkk, dañu am seen salle bu mag, am seen néegu bopp, am seen lépp. Loolu yëpp ak Global Properties mën na nekk. Jërëjëf. Def leen ni man, ñëw leen Global Properties, ngeen jënd seeni kër, aar seen ëllëg ak bu seen njaboot. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستهديه ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي، وأفوض أمري إلى الله، إن الله بصير بالعباد. N na Ala tentu subhanahu wa ta'ala, ate meŋ jarita ka tentu. Ate le mu mansoo ti meŋ ye a loŋ ko a la neemoo niŋ a la fisamanteyaa niŋ a la balafaa kaŋ, a neemata n ma meŋ keta neemoo ti meŋ mu misilimeyaa diinoo neemoo ti. Wo mu neemoo le ti meŋ ye a loŋ ko a warata baake. Ɲiŋ Ala neemata i ma, joŋo Ala neemata i ma neemoo la, meŋ keta misilimeyaa neemoo ti. Wo le mu a ye i naati ɲiŋ duniyaa kono, a ye misilimeyaa wulundi, a ye i mantaa beŋ, a ye i bendi wuluulaalu fee, mennu ye a loŋ ko i be kuluu la misilimeyaa kaŋ. Fo i maarii ye i faŋ je wo misilimeyaa kaŋ, i be wo misilimeyaa diinoo ɲiŋ fanaŋ kaŋ, ka Ala tentu wo kaŋ, wo mu kuu le ti meŋ ye a loŋ ko a waajibiyaata hadamadiŋo bee le ma. Woto i niŋ a be wo ɲaama, moo ɲanta ka Ala tentu waati wo waati. Wo le ye a tinna Ala ko, وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. Woto ɲiŋ kandoo meŋ ye a loŋ ko moolu be a kono, neemoo meŋ ye a loŋ ko moolu be a kono, misilimeyaa meŋ ye a loŋ ko ate le mu neemoolu bee waramaa ti, moolu be a kono, meŋ ye a loŋ ko Ala ko, إن الدين عند الله الإسلام. Diinoo Ala yaa, wo le mu misilimeyaa diinoo ti. Ala ye a la neemoo timmandi ate le la. Ala ko, اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا. Woto, ɲiŋ Ala neemata i ma wo misilimeyaa diinoo la, ka Ala tentu wo kaŋ mu waajiboo le ti. Fulanjaŋo ka sali a la kiilaa meŋ keta Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ka Ala daani subhanahu wa ta'ala, a la balafaa, a la hinnoo, a la kiisoo, ka a jiidindi kiilaa ma sallallahu alayhi wa sallam, aniŋ a la dimbaayaalu, aniŋ moo wo moo bulata kiilaa la siloo ɲiŋ nooma, ka ke kuu ɲimmaa baaralaa ti, a kerekerelaa ti, wo siloo ɲiŋ kaŋ, fo janniŋ luŋo meŋ Ala subhanahu wa ta'ala a be a la bankoo ɲiŋ keetaa la. Wo bee koolaa ka baadiŋolu kontoŋ, ka moolu tentu ka i jayi, ka Ala daani subhanahu wa ta'ala niŋ muumeelaa bee kandoo la, aniŋ mantaa beŋo la duniyaa aniŋ yawmal qiyaama. Bayiri kandoo niŋ mantaa beŋo, a be Ala le bulu subhanahu wa ta'ala. Ate le duŋ fanaŋ ka a dii moo la a lafita meŋ na. Woto waati wo waati ka a daani Ala bulu, wo mu waajiboo le ti. Ɲiŋ saabu la i si bula Ala la kanda moolu kono, aniŋ a la mantaa moolu kono, Ala maŋ a la ɲiŋ bee buloolu kono. Wo bee koolaa ka muru naŋ ɲoo hakkili bulandoo, aniŋ ka kacaa, ka ɲoo kacandi feŋ na meŋ ye a loŋ ko ate le mu feŋolu bee fisamantewo ti, wo le mu misilimeyaa diinoo ti. Ko n dalita a tambindi la, kacaalu mennu ye a loŋ ko ate le hayiroo warata kacaalu bee ti. Diyaamoo meŋ ye a loŋ ko ate le fisaata diyaamoolu bee ti. Ɲoo konotodiyaalu mennu ye a loŋ ko wolu le fisiyaata ɲoo konotodiyaalu bee ti, wo lemu ka ɲoo konotodiyaa Ala kaŋ subhanahu wa ta'ala, aniŋ kiilaa kaŋ sallallahu alayhi wa sallam. Waati wo waati moolu la ɲoo konotodiyaa niŋ i la kacaa foota ɲinnu la rek, idan nafaa jamaa buka tara a la kotenke. Bari waati wo waati moolu la kacaalu niŋ i la diyaamoolu loota ɲiŋ kaŋ rek, i be a je la nafaalu be tara la n na diyaamoolu la, kacaalu nafaalu be tara la i la, feŋ wo feŋ be a baara kaŋ, be a fo kaŋ, nafaa be tara la a la, kaatu a be laariŋ muŋ ne kaŋ? Alkitaabu wa sunna. Wo le ye a saabu n lafita niŋ baadiŋ musilimoolu na kacaa hadiisa kiliŋ na, meŋ ye a loŋ ko kiilaa sallallahu alayhi wa sallam la hadiisoo le mu a ti. Sahaaboo meŋ ye hadiisoo ɲiŋ fiila a bulu, wo le Umar ibn al-Khattab, radiyallahu ta'ala anhu. Umar ibn al-Khattab, m bee ye a loŋ ko kiilaa la sahaabi baa lemu. Ate liimaaneyaata, a misilimeyaata kiilaa la bi'thatoo la sanji 3 kono. A misilimeyaata wo saŋo le la. Maanaa kabiriŋ i ye kiilaa kii naŋ sanji 1, 2, 3, Umar tuubita, radiyallahu ta'ala anhu. A la tuuboo misilimeyaa kono, a keta nafaa baa le ti. Anduŋ a la tuuboo misilimeyaa kono, a ye ɲaatotaa kuu baa le fanaŋ naati naŋ Ala la fisamanteyaa kaŋ. Wo Umar ibn al-Khattab, ate lemu khaliifoolu fulanjaŋo ti. Bari meŋ fisiyaata daafeŋolu bee ti, annabiyomoolu koolaa, kiilaariyaamoolu koolaa, annabiyomoolu koolaa, Abubakar koolaa, adamadiŋolu, meŋ fisiyaata i bee ti, wo lemu Umar ibn al-Khattab radiyallahu ta'ala anhu. Wo le ye a tinna a naata hadiisoolu to, ko sahaaboolu tarta ne ka ɲiŋ fo. Kiilaa duŋ be baluuriŋ sallallahu alayhi wa sallam, a tuloo ka tara i la, hadiis Abdallah ibn Umar, ko i ka ɲiŋ fo ko moo meŋ fisiyaata ɲiŋ mantoolu bee ti kiilaa koolaa sallallahu alayhi wa sallam, wo lemu Abubakar, wo koolaa Umar, wo koolaa Uthman, a ko thumma naskut wala nazid. Wo koolaa i ye i deyi, i buka moo doo lafaa jee kotenke. Anduŋ kiilaa baluuriŋ ne sallallahu alayhi wa sallam, a tuloo ka wo moyi, a buka feŋ fo. Wo ka muŋ ne yitandi? I la kumoo la fo ɲiŋ na sahiya. I ka a fo ɲiŋ ye sunnatu at-taqririya. Sahaaboolu ye kuu fo, ye kuu baara kiilaa ɲaa la, a la waatoo la, a tuloo ye a moyi, a ɲaa ye a je, a ye i deyi a maŋ feŋ fo. Wo ka meŋ yitandi wo kuwo ɲiŋ daata le, walla kumoo ɲiŋ mu tooɲaa le ti. Woto Umar ibn al-Khattab radiyallahu ta'ala anhu, i ye a jamu, wo lemu i ye a kontoŋo, a la laqaboo ke al-Faruq, alladhi farraqa al-haqq min al-batil wal-batil min al-haqq. Meŋ ye a loŋ ko a ye tooɲaa koyindi ka bo baataroo kono, a ye baataroo fanaŋ bondi ka a koyindi ka bo tooɲaa kono. Haythu tooɲaa koyita fer. Wo Umar ibn al-Khattab, Ala ye fisamanteyaalu dii a la meŋ ye a loŋ ko a warata baake. Aayoolu doolu siyaata Qur'aanoo kono mennu ye a loŋ ko i jiita a la kuwo kamma la. Jamaa, a ka kuwo doolu saata, a ka kuwo doolu tooɲaayandi, a ka kuwo doolu bambandi, Qur'aanoo ka jii ka a faasaa wolu kaŋ. Wo mu fisamantee kuu baa le ti. Umar a ye hadiisoo muta kiilaa bulu sallallahu alayhi wa sallam. Kiilaa ka a fo daameŋ to, innamal a'malu binniyat, wa innama likulli imri'in ma nawa, faman kanat hijratuhu ila Allahi wa rasulih, fa hijratuhu ila Allahi wa rasulih. Wa man kanat hijratuhu lidunya yusibuha aw imra'atin yatazawwajuha, wa fi riwayatin yankihuha, fa hijratuhu ila ma hajara ilayhi. Ɲiŋ hadiisoo Imaamul Bukhari ye a sahiyandi, a ye a bondi fanaŋ a la kitaaboo kono, Sahih al-Bukhari a be jee. A be wo le fanaŋ ɲaa Imam Muslim ye a sahiyandi, a ye a bondi a la kitaaboo kono, Sahih Muslim a be jee. Kitaaboo meŋ ye a loŋ ko wolu le fisiyaata, itolu le la sahiyaa warata hadiisa kitaaboolu bee kono, wolu lemu ɲiŋ kitaabu fuloolu ti, Sahihul Bukhari aniŋ Sahihu al Muslim. Wo le ye a tinna Imaamu, i ka meŋ kumandi al-Iraqi, lonnaa baa le mu a ti, a ye safeeroo ke londi ilmul hadith, wo lemu londoo meŋ ka diyaamu hadiisoo la karoo la. A ko, awwalu man sannafa fi sahihi Muhammadun wa khussa bit-tarjihi. Wo lemu moo foloo meŋ ye safeeroo ke hadiisa kitaaboolu to, ka bundaalu dadaa ka a safee, a la kitaaboo ke kitaaboolu bee sahiyaariŋo ti hadiisa kundaa to, wo lemu Muhammad, meŋ na jaŋ Muhammad Ismail al-Bukhari, a be wo le ma, meŋ bulata nuŋ wo lemu Muslim ti, aniŋ ka taa. Idan, ɲiŋ hadiisoo, Umar ibn al-Khattab, a ko kiilaa ko sallallahu alayhi wa sallam, walla a ko a ye ɲiŋ moyi Ala la kiilaa la sallallahu alayhi wa sallam, a be kumoo fo kaŋ a ko, innamal a'malu binniyat. Baaroolu muumee la bee, a be dendiŋ ŋaniyoo le la. إنما الأعمال بالنيات. إنما, Araabu kaŋ tiyolu ka a fo أداة حصر. I ko أداة حصر, wo le mu a ka naa le ka lookundiroo ke. I niŋ a naata, إنما fota, a ka i karandi le kumoo meŋ be fo la koolaa, kuwo ɲiŋ bee be dendiŋ wo le la. إنما الأعمال بالنيات. Baaroolu muumee la bee, a be dendiŋ meŋ na wo le mu ŋaniyoo ti. Wo ka muŋ ne yitandi? Moo wo moo ye baara ke, i la ŋaniyoo maŋ beteyaa, ite la wo baaroo nafaa te a la. Moo wo moo duŋ ye baara ke, ŋaniya te ite wo baaroo ɲiŋ to, wo baaroo ɲiŋ i ka meŋ fo أثر maŋ tara a la. Wo le mu kiitii te a la niŋ i si a fo ko a beteyaata le. أبدا. Bari baaroo a la beteyaa, a be dendiŋ muŋ ne la? Ŋaniyoo la beteyaa. Baaroo a la tiɲaa, a be dendiŋ muŋ ne la? Ŋaniyoo la jawuyaa. Woto baaroo bee be dendiŋ ŋaniyoo le la. Lonnaalu رحمهم الله تعالى, i ko ɲiŋ hadiisoo lasili baa le mu a ti misilimeyaa kono. Ka a yitandi ko Ala سبحانه وتعالى a be baaroolu mennu la jaŋ, wo le mu baaroolu mennu ye a loŋ ko Ala batu baaroolu le mu i ti. Baaroolu ye fula, baaroo doolu be jee moo ka wo ke le, Ala ye a ke kaŋ farisewolu ti, by force fo i ye a ke. Wolu be jee le. Baaroo doolu be jee, Ala ye i yaamari la le. A ye i suusundi i kaŋ ne, bari a maŋ ke forcé le mu i be a ke la. Bari Ala ye fisamantiyandi kuwolu ke jee, landi jee, i meŋ ye a baara i be wolu soto la le. Baaroo doolu fanaŋ be jee, minnu ye a loŋ ko wolu maŋ tara dendiŋ Ala batu kuu la faŋo fereŋ, wo mu n na aada kuwolu le ti. Ite faŋo jaatoo le be wo ke ka i fayi. Baaroo doolu fanaŋ be jee, kiilaa صلى الله عليه وسلم ye wolu ke le. I maŋ tara dendiŋ Ala batu kuu la, a la lafinna feŋolu le mu a ye i duŋ, a la domi lafi feŋolu le mu a ka i domo, aniŋ wolu niŋ ɲoŋolu, laaɲaa le be jee baŋ, walla feŋo doolu be jee minnu ye a loŋ ko صلى الله عليه وسلم, wolu mu a la jibilliyaatoolu le, walla aadoolu le mu, a ye moolu tara i ka i ke, a fanaŋ ka i ke, wolu doolu fanaŋ be i fayi la. Lakin feŋ wo feŋ ye a loŋ ko Ala سبحانه وتعالى ye minnu yaamari a la, by force le mu a ɲanta ka ke. Adamadiŋo i be wo ke la, i ɲanta a ŋaniya la le ko i be a ke kaŋ Ala le kamma سبحانه وتعالى. Kiliŋ. Fulanjaŋo, Ala ye feŋo meŋ yaamari, a ye fisamantiyandi kuwolu landi jee, wo fanaŋ i be a ke la i ɲanta ŋaniyoo soto la Ala kamma سبحانه وتعالى. Sabanjaŋo, baaroolu minnu ye a loŋ ko aada kuwolu le mu i ti, woto a maŋ ke forcé ti pour i maarii ye a ŋaniya. Bi maanaa, i moo ka taa jonkoŋo to, a maŋ jari i ye a ŋaniya ko n ka taa jonkoŋo to, أبدا. Moo ka taa kuuroo la, ŋaniya te koto. I ye a faamu le? Moo bi jee, a ka naa laa, ŋaniya maŋ tara wo to, a maŋ ke forcé ti i ɲanta a ŋaniya la ko i ka naa laa le. N be futa la jee, إن شاء الله, ka muru naŋ ka jeelu koyindi. Baaroo doolu fanaŋ bi jee, kiilaa ye i ke le صلى الله عليه وسلم. Minnu ye a loŋ ko wolu mu aadoolu le ti. A la buŋ kono ridoolu be jee, i ye ridoo ke i la buŋ kono, tana te wo la. Bari, ŋaniyoo la kummaayaa, baadiŋ musilimoolu, a naata le, lonnaalu ye meŋ fo, ka fatanfansiroo ke Ala batu kuwo to aniŋ aada kuwo teema. Ka a yitandi le i maŋ kiliŋ. Ɲaadii, baaroo baara Ala batu kuwo le mu forcé, wo baaroo te beteyaa noo la fo i maarii ye a ŋaniya Ala kamma. Baaroo baara ye a loŋ ko a maŋ ke Ala batu kuwo ti, a maŋ ke i maarii kaŋ ko i ye wo ŋaniya Ala kamma. Ŋaniyoo naata le fanaŋ kotenke ka Ala batu kuwolu faŋolu dammaŋ bondi ɲoo kono. Wo misaaloo, kendiŋ fula ye naa i loo jaŋ saayiŋ saayiŋ. I bee loota, i bee ka loo fula le sali. Loo fula, moo bee ye a loŋ ne loo fula bee mu sali ɲaa kiliŋo le ti. I bee be loo la le, i kabari, i bee ye jimi, i bee ye wuli, i bee ye sujudi pare. Bari i be a tara la baaroolu maŋ ke kiliŋ ti. Muŋ na kuu kar ɲitandi? Ŋaniyoo ɲiŋ ne maŋ ke kiliŋ ti. Ɲiŋ doo, a be a la baaroo ke kaŋ ne, ko a be ɲiŋ loo fuloo sali kaŋ ne, a doo be a be naafiloolu la. Tamam. Imma a be safoo le sali kaŋ, walla imma a be subaa le sali kaŋ, a dependa le. Ɲiŋ doo fele, ate be a la loo fuloo sali kaŋ ne, bari ate be meŋ sali kaŋ, a doo be a to subaa juloo le be a la, a be wo le joo kaŋ, i ye a je le. Walla a doo be a to, a be finti kaŋ ne, janniŋ i ka finti suwo kono ka taa i la haajoo la siloo kaŋ, kiilaa tarata meŋ mu a la sunnoo ti, a ka loo fuloo sali, a doo be a to ate be wo le sali kaŋ, a ka naa finti le. A jiibee ɲinnu bee be loo fula sali kaŋ, bari ŋaniyoo la fatoo ye a tinna i la baaroo maŋ ke kiliŋ ti. Fulanjaŋo kotenke. Moo fele, a be saloo la, a be subaa le sali kaŋ. Moo doo dunta jaameŋ kono, wo maŋ saafoo faŋo sali. A ye kafuta ɲiŋ ma. A jiibee moo fula, ɲiŋ mu imaamoo ti, ɲiŋ doo be sali kaŋ ɲiŋ imaamoo kooma, bari i la ŋaniyoolu maŋ kiliŋ, i la baaroolu faŋo maŋ ke kiliŋ. Ɲiŋ be saafoo le joo kaŋ, ɲiŋ be subaa le sali kaŋ. Woto ŋaniyoo naata ka ɲiŋ baaroolu le bondi ɲoo to. Woto ŋaniyoo le ka i karandi ite la baaroo la. Wo le ye a tinna a naata hadiisoo doo to, kiilaa ko صلى الله عليه وسلم: إن الله لا ينظر إلى صوركم ولا أجسامكم، ولكن ينظر إلى قلوبكم وأعمالكم. Ala سبحانه وتعالى, a buka ali la nataaloolu jiibee, maanaa a buka ali la suwaroo jiibee, kaari finta le, kaari koyita le, Ala buka wo jiibee. Kaari meseyaata le, kaari warata le, Ala buka wo jiibee. Kaari sutiyaata, kaari jamaa, Ala maŋ suula wo la. ولكن ينظر إلى قلوبكم. A ka sondomoo le jiibee aniŋ baaroo. Idan nte be n na baaroo ke kaŋ ne, nte la ɲiŋ baaroo, n na muna kerekere, Ala suulata wo le la. Ite la ɲiŋ baaroo, i ye muna kerekere, Ala suulata wo le la. Ŋaniyoo aniŋ baaroo ɲiŋ. Wo le ye a tinna kiilaa la kumoo, إنما الأعمال بالنيات. N be muruŋ muruŋ kaŋ wo le to. Baaroo bee be dendiŋ meŋ na, wo le mu ŋaniyoo ti. Cew. Woto hadamadiŋo, kiilaa ko, وإنما لكل امرئ ما نوى. وإنما لكل امرئ. Feŋ ne be hadamadiŋo ye, wo le mu, walla i si a fasari, وإنما لكل امرئ. Feŋ ne maŋ tara hadamadiŋo ye, وإنما لكل امرئ ما نوى. Wo le mu feŋ ne be hadamadiŋo ye joo to, feŋo kontoo a ye meŋ ŋaniya a la baaroo to. Ɲiŋ ne mu a kotoo ti. وإنما لكل امرئ ما نوى. I lafita i ye a fasari ko de, hadamadiŋ wo hadamadiŋ, i be kontoo le soto la joo to i la baaroo to i ye meŋ ŋaniya. Sahiyaata le. وإنما لكل امرئ, feŋo le be hadamadiŋ wo hadamadiŋo ye, ما, feŋo meŋ ye a loŋ ko نوى, a ye wo le ŋaniya a la baaroo kono. Baaroo siyaata baŋ, baaroo dooyaata baŋ, ite ye meŋ ŋaniya, i be wo le soto la i la baaroo kono. Hani a tara moo salita le fo subaa, a ye ɲiŋ suutoo bee ke naafiloo ti. Doo bi jee, wo ye ɲiŋ tilibuloo bee ke naafiloo ti. Doo bi jee, wo naata a ye loo fula dammaŋ ne sali, ɲiŋ moo wo moo ye meŋ ŋaniya, a be wo le soto la a la baaroo to. Doo bi jee, a si ke noo a ye loo fula sali, a la baaroo ye fisiyaa ɲiŋ meŋ ye suutoo bee sali. Muŋ ne ye a saabu? Ŋaniyoo ɲiŋ fatata wo le to. Woto, ŋaniyoo, ate Ala subhanahu wa taala ko feŋ ne be hadamadiŋo ye joo to i la baaroo to i ye meŋ ŋaniya. Tamam. Woto saayiŋ suwaaloo mu muŋ ne ti, niŋ moo ye baaroo ke a maŋ feŋ ŋaniya, muŋ ne be a ye jee? Joo maŋ tara a ye jee. Lonnaalu ka ɲiŋ ne fo rahimahullah. A misaaloolu be ko, moo fele a naata jaŋ saayiŋ saayiŋ. A loota, a ye basoo feeni, a jimita, a kabarita, a wulita. Ate sondomoo be kenseŋyaariŋ ne, a maŋ feŋ ŋaniya. Taban wo siifaa a be koleyaa la wo ye ke baake. But misaaloo le mu a kana, bayiri feŋ wo feŋ si ke noo. A maarii loota rek, a kabarita, a karanta, a jimita, a wulita. Niŋ i ye ate faŋo ɲininkaa niŋ Ala teema feŋ maŋ tara ate sondoo, wala ate, a loota, a ko i ye ko n loota rek n kabarita, n ko nte faŋo maŋ a loŋ muŋ ne ye n londi ka n kabari. Fo saloo be muta la le baŋ? Ala ko subhanahu wa taala, إنما الأعمال بالنيات. Ŋaniya dunta ite la ɲiŋ baaroo, wo te baara ti. Muŋ ne mu baaroo ti? Meŋ ŋaniyata Ala kamma subhanahu wa taala. Lonnaalu ka ɲiŋ ne fo. A be wo le ɲaama, fulanjaŋo kotenke. Hadamadiŋo meŋ ye a loŋ ko a be kuwo le ke kaŋ meŋ maŋ ke Ala batu ti. Idan wo kuwo maŋ ke a kaŋ force ti, a ye a ŋaniya. A ka taa kuuroo la, a ka taa a baloo le kuu, meŋ maŋ ke janaaba kuwo ti. A ka taa a la samatoo le duŋ, a ye taa a la haajoo la, a maŋ ke force ti i ye a ŋaniya. Bari niŋ a ye a tara hadamadiŋo, i be taa wo kuwo meŋ ke kaŋ, i be taa kaŋ wo siinoo meŋ ke kaŋ, i be taa kaŋ wo haajoo meŋ jaara kaŋ siloo kaŋ, walla i la haaji dulaa to, i ye ɲiŋ ŋaniyoo soto Ala kamma ko n be naa laa kaŋ ne ka siinoo, ɲiŋ saabu la n jaatoo se bambaŋ, ɲiŋ saabu la n jaatoo se free, puru n se wuli noo ka Ala la farloo dii a la subaa saloo to, i la wo siinoo ɲiŋ bee be ke la baraajoo le ti. Naam. A fulanjaŋo, n fele n ka taa n na haajoo le jaara banta. Ɲiŋ saabu la n se n na naafuloo soto puru n na halaaloo domo, ɲiŋ saabu la puru n se n na dimbaayaalu balundi halaaloo la. I la wo fintoo ɲiŋ mu i ye baraajoo le ti. Naam. A bee mu i ye baraajoo le ti. Kaatu i la wo baaroo ɲiŋ i be a ke kaŋ ne moolu fee, duniyaa baaroo le mu, bari baaroo ɲiŋ mu ite ye alikiyaama baaroo, bari i ye a wuli Ala le kamma. Wo le ye a tinna hukamaawolu ka ɲiŋ fo, baaroo siyaata meŋ ye a loŋ ko hadamadiŋo ye a ke, anduŋ alikiyaama baaroo le mu, a ye labaŋ, a ye ke a ye duniyaa baara ti. Muŋ ne ye a saabu? Kaatu a maarii maŋ ŋaniya soto Ala kamma baaroo ɲiŋ to. Baaroo siyaata meŋ ye a loŋ ko duniyaa baaroo le mu, ŋaniyoo kamma la a ye ke a maarii ye alikiyaama baaroo ti. Muŋ ne ye a saabu? A ye ŋaniyoo le halisandi baaroo ɲiŋ kewo la, hani a tara duniyaa baaroo le mu, puru ka Ala soto, wo le ye a tinna a keta a ye alikiyaama baaroo ti. Woto ŋaniyoo kummaayaata baake baaroo kono le, baadiŋ musilimoolu. Kotenke baaroolu mennu ye a loŋ ko kiilaa ye i ke le sallallahu alayhi wa sallam, bari i maŋ ke Ala batu kuulu ti, duniyaa kuwolu le mu. Wolu doolu fanaŋ mu feŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko ite musilimoo la kewo ke, i ye a ke kiilaa la sallallahu alayhi wa sallam, a mu i ye Ala batoo le ti. Wo le ye a tinna kiilaa sallallahu alayhi wa sallam, a la aadaaboolu, a la samata duŋ-ɲaalu, a la jiibeeru ɲaalu, a la diyaamu ɲaalu, kitaaboolu ye a bee safee. Hani a ka faŋo faŋo deŋ ɲaameŋ, i ye a safee le. Idan wolu safeeta muŋ ne kamma? Ka moolu karandi. Wo karandiroo maŋ ke karandiri kenseŋ ti, ko ite maarii be a jiibee la doroŋ ko kiilaa ka faŋo deŋ teŋ ne, a banta, hani de. Muŋ ne ye a tinna kiilaa ka faŋo deŋ teŋ, sallallahu alayhi wa sallam? Ite moo loŋ, taban. Bari saayiŋ, nte fanaŋ be n na faŋo deŋ na teŋ ne, kaatu kiilaa ka a taa deŋ teŋ ne, sallallahu alayhi wa sallam. A keta a baraajoo niŋ Ala batoo ti. Nte be jiibeeroo ke la teŋ ne, kaatu kiilaa ka jiibeeroo ke teŋ ne, sallallahu alayhi wa sallam, a keta Ala batoo ti. Kaatu i be yaaka kaŋ kiilaa la, Ala ko moolu ye yaaka meŋ na, sallallahu alayhi wa sallam. Ala le ye a fo naŋ yaaka kiilaa la, a maŋ tara deŋ diina kuwo dammaŋ na. Feŋ wo feŋ mu kiilaa la baaroo ti, feŋ wo feŋ mu kiilaa la soola kuwolu ti, feŋ wo feŋ mu kiilaa la jamfa kuwolu ti, a maŋ lafi i la, a be dendiŋ Ala batu kuwo la baŋ, a be dendiŋ ate faŋo jaata la kuwo le la. Niŋ a tara ite fanaŋ ye yaaka wo la, ko kiilaa la lafi feŋ no ɲiŋ ti, i fanaŋ lafita a la, a la bali feŋ no ɲiŋ ti, i fanaŋ balita a la. Feŋ no meŋ ye a loŋ ko a diyaata, a diyaata i fanaŋ ye kiilaa kamma. Feŋ no meŋ ye a loŋ ko a ka a ke teŋ ne, i fanaŋ ka a ke wo ɲaama kiilaa kamma, sallallahu alayhi wa sallam, a bee mu i ye baraajoo le ti. Woto yaa faŋ, ŋaniyoo kummaata le hani n na duniyaa kuwolu faŋo to. A maŋ daŋ Ala batu kuwo faŋo dammaŋ na. Nte ka n na feŋolu le kuu. N be n na feŋolu kuu kaŋ ɲiŋ kamma, ɲiŋ saabu la n na feŋolu ye seneyaa. Ɲiŋ saabu la n se loo Ala ɲaato, n na a batu batu ɲaa la n be sahiyaariŋ, feŋolu ye tara seneyaariŋ, i la wo kuuroo mu Ala batoo le ti. Nte be tabiroo ke kaŋ ɲiŋ saabu la, n se tabiri kendoo ke Ala la joŋolu ye, musilimoolu ye, n keemaa ye baŋ, n diŋolu ye baŋ, i ye a domo, i kono ye faa, ɲiŋ saabu la i se Ala batu noo, ɲiŋ saabu la i ɲaa kana bo noo moo doolu fee, ɲiŋ saabu la i se sutura noo i la korodaalu kono, a mu i ye Ala batoo le ti, ite musoo. Naam. Ite kewo, i be finti kaŋ somandaa ka taa dookuwo la, n ka finti ɲiŋ na ŋaniyoo kamma, ka taa n na halaaloo ɲini, puru ka n na dimbaayaalu balundi suwo kono. Wo fintoo niŋ wo dookuwo mu i ye Ala batoo le ti, a loŋ ko i ka baraajoo le soto. Ŋaniyoo le wo bee noo. Woto yaa faŋ hadamadiŋolu, ntolu be suulariŋ ne waati wo waati n be kuu kuu ke la, n na duniyaa kuwolu lemu, n na alkiyaama kuwolu lemu, n na ŋaniyoolu kuta kuteyandi jee. Ɲiŋ saabu la, n na baaroolu kana ke kenseŋ ti. Ala ko, "Afahasibtum annama khalaqnakum abatha." Ɲiŋ kumoo fanuta. Ala ko fo ali ye a jiki n na ali daa feeyaa le kamma baŋ? Laa, Ala maŋ daa feeyaa kamma. Woto Ala ye ntolu daa kuu kamma, a bee mu soobeeyaa le ti. Ala batoo lemu baŋ, soobeeyaa lemu. I la duniyaa kuwo faŋo lemu baŋ, soobeeyaa lemu. A bee ɲanta ke la ite tinoo le ti ɲiŋ saabu la ka i dundi arijanoo kono. Wo le ye a tinna kiilaa sallallahu alayhi wa sallam, sadaalu bee fisamantewo, hadamadiŋo ye meŋ dii i la dimbaayaalu la. Wo lemu sadaa bee fisamantewo ti. I ye wo dii le rek. Tamam. Bari saayiŋ ite maarii la fintoo faŋo, ka taa i la dimbaayaalu la haajoo ɲini, ɲiŋ saabu la ka i soroga, ɲiŋ saabu la ka i maakoyi, ɲiŋ saabu la ka i sutura, ɲiŋ saabu la kana i ɲaamondi, i ɲaa kana bo i tanoolu fee, ɲiŋ saabu la i kuŋolu se jimi i la suwolu kono, ɲiŋ saabu la i foromaalu se tariyaa, i ye wo ɲini Ala kamma ka i la dimbaayaalu balundi wo la, ka i baadiŋolu balundi wo la, wo mu ite fanaŋ ye baraajoo le ti. Woto, ŋaniyoo la kummaa maŋ tara dendiŋ Ala batoo faŋo dammaŋ na saayiŋ. Kiilaa ɲiŋ hadiisoo sallallahu alayhi wa sallam, a naata misaaloo kosi. Lonnaalu a be wolu kono, Ruslani hafidahullah, aniŋ lonnaa jamaalu mennu ye a loŋ ko doolu ye ɲiŋ hadiisoo sharah. Kabiriŋ i futata ɲiŋ dulaa to, kiilaa ye a fo ko, "Wa innama li kulli mri'in ma nawa," janniŋ a be naa misaaloo naati la. I ko kiilaa sallallahu alayhi wa sallam, jamaa jamaa, a la hadiisoolu feŋ baa bee a ka misaaloo landi jee, i niŋ a ye kumoo saata. Bayiri Ala subhanahu wa ta'ala a ye diiroo ke feŋ na kiilaa la diyaamoo la karoo la, meŋ ye a loŋ ko a maŋ a dii moo la. Ko kiilaa hadiisoo to meŋ sahiyaata, feŋolu mennu ye a loŋ ko Ala ye dii ate le la, a maŋ a dii a tanoo la, a be wolu kono, "U'titu jawami al kalim." Ala ye kuma lookuuriŋo dii n na. Muŋ ne mu jawami al kalim ti? Lonnaalu ko kumakaŋo meŋ ye a loŋ ko ɲiŋ hadamadiŋo ye a fo, a la kumakaŋolu buka siyaa. Bari wo kumoolu, i se wolu fasari, i ye fasari, i ye fasari, fo duniyaa ye baŋ, i te a baŋ na fasari la. Wo loŋ kumoo meŋ ye a loŋ ko a kalimaatoolu maŋ siyaa, bari a kotoo fanuta, i ka a fo le jawami al kalim. Kiilaa doroŋ ne ye wo soto, sallallahu alayhi wa sallam. Kiilaa sallallahu alayhi wa sallam a ko, "Faman kanat hijratuhu," moo wo moo la bayiŋ bayiŋo keta, "ila Allahi," ka taa Ala doroŋ ɲiniŋo le kamma, "wa rasulihi," aniŋ kiilaa sallallahu alayhi wa sallam, "fa hijratuhu ila Allahi wa rasulihi." Wo la bayiŋ bayiŋo, ate be Ala niŋ kiilaa le soto la jee. Wo le ye a tinna kiilaa sallallahu alayhi wa sallam ɲiŋ hadiisoo, moolu ye hakiloo tu. Kabiriŋ a be a fo kaŋ, a ko, moo wo moo la bayiŋ bayiŋo keta Ala aniŋ kiilaa, a ye wa le fo jee. Waawo Arab kaŋo to, walla nahuutiyolu ye a atfoo le mu a ti. Wo atfoo ɲiŋ, Ibn Hisham rahimahullahu ta'ala, kitaaboo Qatru Nada, a ye meŋ fo, a ka meŋ nafaandi wo le mutlaqul jam'u. Ɲiŋ mutlaqul jam'u Arab kaŋo to, wo le ka a yitandi ɲiŋ feŋ fuloolu, i bee be ɲoo kono le. Wo ka meŋ yitandi, i te kiilaa nooma noo la, i ko i te Ala nooma la. I te Ala nooma noo la, i ko i te kiilaa nooma la, a buka taa noo. I be Ala nooma la, woto i ɲanta tara la kiilaa nooma la le. I ko i ka kiilaa le nooma, Ala i ka wo le tambindi. Woto i buka separate noo fereŋ, ɲinnu ka tara ɲoo kono le. Wo le ye a tinna kiilaa sallallahu alayhi wa sallam a ko, "Utitul Qur'ana wa mithlahu ma'a." Ala ye Qur'aanoo dii n na le, aniŋ a fulanjaŋo, a fulandi moo ɲoɲoo, meŋ keta hadiisoo ti, sunnoo ti. I buka taa noo ɲoo kooma. Wo le ye a tinna Qur'aanoo, ate le suulata sunnoo la ka tambi feŋo bee ti. Kaatu sunnoo naata le puru ka Qur'aanoo le koyindi. Woto kiilaa sallam, i buka ate nooma le i ko i be Ala le tu la jee, i ko i te a fo noo la i be Ala le nooma le i ko i ye kiilaa tu jee, wo buka taa noo fereŋ. Mafhum? Anduŋ a siyaata i si doolu moyi, i ka a fo jamaa, masalan, hadiisi fuuriŋolu siyaata, ali moolu dahandi ɲiŋ hadiisa kuwolu la baake, Qur'aanoo kaaɲanta le. A te taa noo fereŋ. Niŋ Qur'aanoo kaaɲanta, dendiŋ moo te arakaŋ naani sali la salifana. Dendiŋ moo te arakaŋ saba sali la fitiroo. Bari hadiisoolu naata le ka wo koyindi. A kisikisi hadiisoolu meŋ sahayaata, i ye wolu taa. Kiilaa sallallahu alayhi wa sallam, a ko moo wo moo ye i la bayimbayiŋo ke ka Ala le ɲini. Imma i la bayimbayiŋo ke ka taa londoo ɲini Ala le kamma. Wo imma ite fintita i yaa ka taa dulaa doo to Ala le kamma, kaatu i maŋ Ala batu noo i yaa. Wo imma i fintita i yaa ka taa dulaa doo to ka moolu kumandi jee Ala kamma, ka diinoo futandi jee Ala kamma, ka kiilaa la sunna baa futandi jee, i ye fintoo ke, i ye i la bayimbayiŋo ke wo le kamma. Ite la wo bayimbayiŋo, i be Ala niŋ kiilaa le soto la. I be Ala niŋ kiilaa soto la ɲaadii le? Wo lemu Ala la duɲoo, i be wo le soto la. Anduŋ Ala la duɲoo, niŋ i ye wo soto a banta. Duɲoo bee sotota le saayiŋ. Amma moo meŋ ye a loŋ ko a la bayimbayiŋo keta li duniyaa. Ite fintita ka taa duniyaa kenseŋo le ɲini. Ala kuu te jee, nafaa te jee. Moolu si hakkiloo tu jaŋ, moo doo fintita, a maarii a la fintoo ɲiŋ to, a taata naafulu ɲinoo la, masalan. Naafuloo jamaa, n ye a fo, moo hakkiloo bee ka taa meŋ kaŋ, wo lemu duniyaa kuwo lemu. Tamam. Bari moo fele, a fintita ka taa naafuloo ɲini. A taata naafuloo ɲini muŋ ne kamma? A ko a la moolu le be bataariŋ. Ɲiŋ saabu la ka taa naafuloo ɲini puru ka a la moolu maakoyi. Wo mu kuu baa le ti meŋ ye a loŋ ko misilimeyaa suulata wo la le. Naam. Anduŋ kuu lemu meŋ ye a loŋ ko Ala lafita a la le fanaŋ, subhanahu wa ta'ala. Moo meŋ ye a loŋ ko a ye a faŋ wuraŋ ka taa ka ɲinindiroo ke ɲiŋ saabu la ka a baadiŋolu maakoyi, ka musilimoolu maakoyi, wo mu jihaadoo le ti. Puru i kana konko, puru i kana feetoo, wo mu jihaadoo le ti. Naam. Hani misilimeyaa suulata naafuloo la le, bari hani misilimeyaa suulata naafulutiyolu la le kendeke. Bari muŋ ne mu poroleemoo ti, i maarii la ŋaniyoo ɲiŋ ɲanta wo le dadaa la a ye beteyaa. A ye ke Ala kamma subhanahu wa ta'ala. Woto niŋ a tara moo wo moo la bayimbayiŋo keta duniyaa kenseŋ ɲinoo le kamma, walla ate bayimbayinta, a ko a ka a la bayimbayiŋo ke Ala le kamma, bari i ye a fo ate la ŋaniyoo meŋ bi jee wo lemu duniyaa kuwo ti. Bari moo ka moo neene, bari Ala moo buka wo neene, bari meŋ be sondomoo kono, wo ye a loŋ ne fo a pareeta. Janniŋ ite be a sudundi la i sondomoo faŋ kono, Ala ye a loŋ. Ala ko, وما تكون في شأن وما تتلو منه من قرآن ولا تعملون من عمل إلا كنا عليكم شهودا إذ تفيضون فيه. Ala ye ɲiŋ ne fo subhanahu wa ta'ala. Feŋ wo feŋ ite adamadiŋo i be a ke kaŋ, i lafita a ke la le baŋ, i be a ke kaŋ ne baŋ, i be naa a ke la le baŋ. Janniŋ ite ka duŋ wo kuwo ɲiŋ faŋ kono, janniŋ i be a kere la, Ala ye a bee loŋ. Kaatu a bee be Lawhul Mahfuuzo kono fo a pareeta. Woto, moo wo moo la bayimbayiŋo keta duniyaa kuwo le ti, walla musu kuwo lemu, walla aniŋ wolu ɲoŋolu, i si a loŋ ko ite la wo bayimbayiŋo i be meŋ soto la jee, wo lemu duniyaa dammaŋ ti. Anduŋ wo be jawuyaa la baake le. Imma naafulu ɲinoo lemu baŋ, wo imma londi ɲinoo lemu baŋ. Moo doo be naafuloo ɲiniŋ kaŋ, a keta a maŋ a ke alkiyaama kuwo le ti, a maŋ a ke Ala niŋ kiilaa le ti, sallallahu alayhi wa sallam. Wo be Ala niŋ kiilaa soto la le. Moo doo be londoo ɲiniŋ kaŋ, wo be a ɲiniŋ kaŋ duniyaa le kamma. Ka londoo ɲini puru moolu ye a fo mu londitiyo ti. Walla ka londoo ɲini puru sooma i naata society kono moo bee ye n too woori. Walla ka londoo ɲini puru ka moo lonnaalu ɲoo saba ɲooyaa. Nafaa te wo la. Idan ate ye a ɲini meŋ kamma, Ala be wo le dii la la. Kuwo ɲiŋ maŋ tara dendiŋ duniyaa dammaŋ. Hani meŋ be Ala batoo la, meŋ fintita ka taa Ala batu, meŋ fintita ka taa Ala kumandi, meŋ fintita ka moolu kili Ala kaŋ, meŋ fintita ka taa londoo ɲini, bari ate la ŋaniyoo meŋ bi jee wo lemu duniyaa ti, ate be wo duniyaa le soto la woto. Londoo be ke la ate ye duniyaa le ti. Woto a be wo le ɲaama. Khulasatul qawl, n lafita n na diyaamoo ɲiŋ loo la dinkiraa tombu labaŋo meŋ to, wo lemu feŋ kiliŋ bi jee a kummaayaata baake ŋaniyoo la bundaa la. Wo lemu adamadiŋo meŋ mu misilimoo ti, i la baaroolu muumee la bee te sahiyaa noo la fo feŋ saba ye timma jee. Lonnaa doolu si a fo feŋ fula. Bayiri m be diyaamu ŋaniyoo le la, wo lemu ŋaniyoo le ka baaroo beteyandi. A la kewo, a la beteyaa. Ŋaniyoo le ka baaroo jawuyandi, a la kewo, a la jawuyaa. Wo le ka a tinna baaroo jawuyaa. Ŋaniyoo. Moo fele a loota jaŋ, wo le ye a tinna misaali fee, moo fula be saloo la. Imam kiliŋ ne be i bee salindi kaŋ. I be salifanaa saloo la. I be looriŋ ɲoo bala, sappa kiliŋo to, i kaba kunkuŋolu be ɲoo bala, i siŋolu be ɲoo bala, doo la saloo ye muta, doo la saloo te muta. Muŋ ne ye a saabu? Ɲiŋ na ŋaniyoo le beteyaata, ɲiŋ na ŋaniyoo tiɲaata. Ɲiŋ doo be sali kaŋ, ka ɲiŋ batoo ke Ala doroŋ ne kamma subhanahu wa ta'ala. Anduŋ a ye a ŋaniyaa, a be waatoo meŋ sali kaŋ, a ye salifanaa le ŋaniyaa, a be wo le sali kaŋ Ala doroŋ fanaŋ kamma, Ala ɲaaɲinoo kamma, a ye Ala ɲaasilaŋo soto. Ɲiŋ doo fele, ate rubbama a ye a ŋaniyaa ko a be salifanaa le sali kaŋ, bari a be a sondomoo kono fayitoo la, a be wo ke kaŋ ne puru moolu si a je, a fo ko ate mu salifanaa salilaa le. A la wo saloo be, Ala ye a kafu ɲoo ma le, a ye a fayi a ma, saloo ye a danka, ate la saloo maŋ muta moo buŋ ke. I ye a je. Wo to i niŋ a be wo ɲaama. Ɲiŋ na ŋaniyoo fele, a ye a tinna a la baaroo tiɲaata, ɲiŋ na ŋaniyoo fele, a ye a tinna a la baaroo beteyaata. Wo le ye a tinna Kiilaa sallam, a ko feŋo meŋ ye a loŋ ko n silanta wo le la, a silaŋo warata n ma, a silaŋo ye n silaŋ kendeke, n na mantoolu kaŋ ka tambi feŋo bee la, wo le mu fulankafundiŋo ti. Sahaaboolu ko a ye muŋ ne mu fulankafundiŋo ti, a ko wo le mu fayitoo ti. A naata hadiisoo to shirkul asghar walla shirkul khafi. Fulankafoo meŋ be maaboriŋ. Kiilaa kabiriŋ a ye wo fasari, a ko wo le mu moo ye loo, a ye sali, a ye a la saloo ɲiiɲandi, kaatuŋ ko moo doolu le be a jiibee kaŋ, ɲiŋ saabu la wolu si a fo ko salilaa baa le mu a ti. Allahu akbar. Anduŋ wo siyaata. Lonnaalu ko i lafita i ye a loŋ ko i maŋ tara wo moo siifaalu kono. I ka a fo le munaafikoo. I maŋ tara wo siifaalu kono. I ka a loŋ ɲaadii ko ite maŋ tara wolu kono, lonnaalu ye meŋ fo, wo le mu hadamadiŋo, niŋ a ye a tara moolu ɲaa la, i ka Ala batoo meŋ ke noo, i niŋ i fereta i kiliŋ, i ka haaɲi noo ko Ala batu siifaa ke, i si a loŋ ite maŋ ke naafikoo ti. I si a loŋ i la ŋaniyoo duŋ fanaŋ be beteyaariŋ Ala kamma le subhanahu wa ta'ala. Wo le la lonnaa doo bi jee, walla moo doo bi jee, a ye lonnaa doo ɲininkaa. A ko a ye ko, fo nte mu naafikoo le ti baŋ? Lonnaa ɲiŋ ye muŋ ne fo a ye? A ko a ye ko, moolu ɲaa la i ka Ala batoo ke ɲaameŋ, fo i dammaŋ fereta i la buŋ kono, i ka Ala batu wo le ɲaama baŋ? A ko a ye haŋkaŋ, wallahi. A ko a ye ite maŋ ke munaafikoo ti. Bari munaafikoo, Ala ko ɲaadii, wa idha qamu ila salati qamu kusala, yura'una an-nas, wa la yadhkuruna Allaha illa qalila. I loota sali kuloo ke ka tara lanfuriŋ ne. Bari wo faŋo i ka a ke muŋ ne ka yura'una an-nas, ka moolu jeerindi i la baaroo la. Ala ko i buka Ala batu, i la Ala batoo dooyaa baata le. Wo to i ka Ala batoo ke moolu le ɲaa la. Bon, ite ye a je ko alhamdulillah, i ka Ala batu ɲaameŋ moolu ɲaa la, i kiliŋ i ka a ke wo le ɲaama ka tambi ka wara. I si a loŋ tumandoo, insha Allah, Ala la balafaa kaŋ, a maŋ ite bula naafikoolu kono. Wo to hadamadiŋo, i la baaroo te beteyaa noo la a ye kaati, fo ɲiŋ ŋaniyoo le ye beteyaa a ye kaati. Wo be beteyaa la ɲaadii? I ye a ke Ala doroŋ kamma, subhanahu wa ta'ala. I ye a wuli a doroŋ ɲaaɲinoo kamma, i ye a wuli a doroŋ batoo kamma, i ye a wuli kaati le ka moo joo baaroo la, m be n na baaroo ke la ate doroŋ ne kamma, subhanahu wa ta'ala, i la baaroo ye nafaa soto. Wo le ye a tinna, kuu saboo meŋ ye a loŋ ko ate le ka a tinna hadamadiŋo la baaroo sahiyaa, foloo foloo wo le mu ka laa Ala la subhanahu wa ta'ala foloo. Al-imanu billah wa bi tawhidihi al-uluhiyyati wa rububiyyati wa asma wa sifat. I ye laa ɲinnu bee la, i ye laa Ala la subhanahu wa ta'ala. Fulanjaŋo, i ye ɲiŋ ŋaniyaa, i la ɲiŋ baaroo i be a ke kaŋ Ala le kamma subhanahu wa ta'ala, doroŋ ɲaaɲinoo kamma, li wajhihi faqat. Sabanjaŋo, i ye baaroo ɲiŋ ke ko Kiilaa sallam ye i yaamari a la ɲaameŋ. I ɲiŋ saboolu timmata rek baaroo mutata. Tawhiidoo le mu foloo ti. Bayiri moo la baaroo buka muta meŋ ye a loŋ ko fulankafoo be a la baaroo kono. Moo la saloo te muta la meŋ ye a loŋ ko fulankafoo be a la sondomoo kono a be saloo la. Moo la suŋo te muta la fulankafoo be meŋ sondomoo kono. Moo la Ala batu te muta la fulankafoo be meŋ sondomoo. Fo i ye i faŋ seneyandi wo le la caw. Anduŋ fulankafoo maŋ ke a fo kaafiroo doroŋ, hani musilimoolu te baŋ na fulankafoo be meŋ la baaroo niŋ sondomoolu kono. Fo i ye i faŋ seneyandi wo le la. Wo koolaa i la wo baaroo i be meŋ ke kaŋ i ye a wuli Ala doroŋ kamma, wo koolaa sabanjaŋo i ye a ke ko Kiilaa ye i yaamari ɲaameŋ sallam. A maŋ ke ko ite ye a je ɲaameŋ, a maŋ ke ko i la moolu ye a je ɲaameŋ, a maŋ ke ko i karamoolu ye a je ɲaameŋ, a maŋ ke ko i la moo foloolu ye a je, hani, bari Kiilaa ye i yaamari a la ɲaameŋ sallallahu alaihi wasallam. I be a ke la wo le ɲaama. Fo niŋ a tara feŋo doolu bi jee fanoo be wo to le, keɲaa doo moo si a ke noo, keɲaa doo doo fanaŋ si a ke noo, keɲaa doo wolu fanaŋ be jee le. Bari diinoo fanuta le. Yoo, bari feŋo doolu bi jee, lafandiri te jee, talandiri te jee. Ala ye i yaamari a ɲaama, i be a ke la wo le ɲaama. Subhanahu wa ta'ala. I lafita a ye i nafaa. Wo to foloo foloo, tawhiidoo le wo ti. Ka laa Ala la. Wo le ye a tinna moo doo fele a naata, a salita, a sunta. Bari a la ɲiŋ suŋo a ye a wuli Ala le kamma, kiliŋ. Anduŋ a salita le ko Kiilaa ye a yaamari ɲaameŋ saloo la, fula. A ye niya soto, a ye mutaabaa soto. Bari waati daa la baaroo ɲiŋ si tiɲaa noo. Muŋ ne ye a tinna a be tiɲaa la? A maŋ tara laariŋ Ala la. Walla a be jusu boriŋ Ala kamma subhanahu wa ta'ala. Bayiri Ala ye moolu la baaroo tiɲaa le, mennu ye a loŋ ko i ye baaroo ke bari i be a kondiŋ ne. Naam. I ye baaroo ke le, bari i ye a tara i ye baaroo ɲiŋ koŋ ne, Ala ye i la baaroo ɲiŋ muumee la a bee tiɲaa. Woto baaroo, i si a ke noo Ala kamma. Misaali fee, ka misaali sutoo naati wo la. Moo sunta. Ko bari ɲiŋ suŋo poroleemoolu de, Ala ye moolu toora suŋo la. Ka naa i ye konkoo ke kabiriŋ somandaa fo wulaaroo. No, ɲiŋ faŋo maŋ beteyaa. Bari n si ke ɲaadii, n batu n na suŋ rek. Ate sondomoo kono be kondiŋ na, suŋo ɲiŋ na. Bari n batu n na Ala muta rek, n na suŋ rek, Ala kamma rek. I ye a je le. Ala kamma a be suŋ kaŋ ne. Bari Ala kamma de, Ala te suŋ na. A si jari a ye taa kiliŋ a ye domoroo ke. Bari a maŋ domoroo ke. Ala kamma a be sundiŋ ne. Anduŋ kiilaa ye a yaamari suŋ wo le ɲaa, a be a ke kaŋ wo le ɲaama. Bari a la wo jusuboo niŋ niikuyaa miŋ a ye a soto a sondomoo kono, a la baaroo zero. Ala ye a la baaroo bee le tiɲaa. Naam. Dara Suratul Muhammad aayoo bi jee miŋ ka ɲiŋ yitandi. Woto, hadamadiŋo, laabudda i la baaroo, i ye liimaaneyaa Ala la, wo le be a tinna i be duniyaa la Ala la baaroo yaamaroo muumee la bee la. Fulanjaŋo, i ye ɲiŋ ŋaniya ko i be baaroo ɲiŋ wuli kaŋ Ala doroŋ ne kamma subhanahu wa ta'ala. Niikuyaa niŋ sondomee dete kana tara i sondomoo kono, i sondomoo ye tara diyaariŋ a kuwo la. Bayiri i la sooma gaɲoo be wo le to. Sabanjaŋo, i ye a ke ko kiilaa ye a yaamari ɲaameŋ sallallahu alayhi wa sallam. N ye ɲiŋ dinkiraa fo, moo doolu bi jee, i si ɲiŋ fo, kiilaa ye a yaamari ɲaameŋ, i be a ke kaŋ wo le ɲaama, a ye a tara i maŋ tara a ke kaŋ wo ɲaama. N be diyaamoo ɲiŋ, bundaa ɲiŋ londi la daameŋ, ɲiŋ nukta, tomboo ɲiŋ, wo le moo bee si ɲiŋ loŋ ko, Ala subhanahu wa ta'ala ɲiŋ mantoo labaŋo kabiriŋ a ye duniyaa bee jiibee, a maŋ laa moo la niŋ a maŋ ke kiilaa ti, a ye ate le kii naŋ sallallahu alayhi wa sallam. Ntolu mennu be baluu kaŋ bii tewo, a maŋ moo mama ke kiilaa la sahaaboolu ti, a maŋ moo bariŋ ke kiilaa la sahaaboolu ti, a ye moolu tomboŋ. A doobaari n ye doolu dambeolu konti i si futa moolu ma. Bari a ye moolu le tomboŋ, a ye i kerekere, a ye i ke kiilaa la saahiboolu ti sallallahu alayhi wa sallam. A laata wolu le fanaŋ na moolu bee ti. Jamaanoolu mennu fisiyaata jamaanoolu bee ti, a ye moolu le fanaŋ kerekere, moo kendoolu, a ye i tomboŋ, a ye i bendi wo jamaanoolu fee. Ka naa naŋ fo bii. Woto ɲiŋ fisamanteyaa kaŋ, aniŋ ɲiŋ buuɲaa kaŋ, aniŋ ɲiŋ ɲaatotaa baa kaŋ, Ala subhanahu wa ta'ala, a la balafaa, aniŋ a la hinnoo, a ye ɲinnu le ke ntolu ye kuduwa ti, wo le yaakaarilaŋo ti. A ye i ke n ye lampoo ti, sirajan munira. N ka i je, n ka i yaakaari i la. Anduŋ fanaŋ n na kuwolu muumee la bee, n ka itolu le jiibee jee, i ye a ke ɲaameŋ, n be a ke la wo le ɲaama. Woto moo wo moo meŋ be i dahandi la, ite be Ala batu wo Ala batu ke kaŋ, i be baara wo baara ke kaŋ, i be feŋ wo feŋ fo kaŋ, a tara kiilaa sallallahu alayhi wa sallam ye yaamaroo la ɲaameŋ, i ye a ke wo ɲaama. Sahaaboolu ye a taa kiilaa bulu ɲaameŋ, i ye daŋ wo to, wo le be i dahandi la. Nte ka baaroo ke, n ko, n faamaa ka a ke teŋ ne, nte be a ke la wo le ɲaama. Alkiyaama Ala ye nte ɲininkaa, n na kiilaa le ke, fo n na faamaa le ke, n be jumaa le fo la? Ala ye kiilaa le ke, sallallahu alayhi wa sallam. Idan, muŋ na i maŋ kiilaa jiibee, a ye i yaamari ɲaameŋ, i ye a ke wo ɲaama? Ala maŋ nte karamoo ke, a maŋ doo karamoo ke. A maŋ nte la moo ke, a maŋ doo la moo ke. A ye kiilaa le ke, a ye sahaaboolu ke a la, sallallahu alayhi wa sallam, ridwanullahi alayhim. A ye lonnaa baalu balundi, taabi'iinoolu, ka taa i bulata siloo meŋ nooma, kiilaa la siloo, ntolu fanaŋ ye bula wo le nooma, n na n na baaroolu wuli wo kamma, n na n na baaroolu ke Ala kamma, n na a ke Ala ɲaaɲinoo kamma, n na a landi ko Ala lafita a la ɲaameŋ subhanahu wa ta'ala. I be a je la n na baaroolu be nafaa soto la. Ɲiŋ hadiisoo ka a naati ka a kunna sutendi rek, ŋaniyoo la kummaayaa be ɲaameŋ diinoo kono, aniŋ a la buuɲaa, aniŋ a la waroo. Woto moo wo moo ite be baara wo baara ke la, a tara i ye a wuli Ala kamma subhanahu wa ta'ala. I ye a kisikisi fanaŋ baaroo ɲiŋ sahiyaata le fo a maŋ sahiyaa. Niŋ a ko ite ma a sahata le, a beteyaata le, woto a wuli Ala kamma. Bari hani i la duniyaa kuwolu i be ke kaŋ kuu kendoolu le mu, i ye Ala tambindi, i ye Ala kerekere jee, i ye Ala ɲaaɲinoo tambindi, i be a je i la duniyaa kuwolu, i la alkiyaama kuwolu, hani i la siinoolu, hani i la futuwolu, hani i la feŋ wo feŋ duniyaa kono, i la haaji taama jaaroolu, i la saasaalu, i la feŋo bee, a bee be ke la i kayiroo ti. Idan niŋ wo bee keta i kayiroo ti, a mu i mantaa beŋo le ti. I fele i kunnoo diyaata, Ala yamfata i ma, i ye i la wo baaroolu bee muta. Woto n futata jaŋ, n be diyaamoo loo la jaŋ ka baadiŋolu bee kontoŋ, ka Ala daani subhanahu wa ta'ala, a si n niŋ baadiŋolu muumee la bee so hayiroo la. Fisamanteyaa duniyaa aniŋ alkiyaamoo, fisamanteyaa be Ala le bulu subhanahu wa ta'ala. Mantaa beŋo be ate Ala le bulu. N be Ala daani la fo a si n bula moo fisamanteyaariŋolu kono. N be Ala daani la fanaŋ fo a si n bula moolu kono mennu ye a loŋ ko Ala ye i so mantaa beŋo la duniyaa, a ye i so mantaa beŋo la alkiyaama. Wo be sooneyaariŋ Ala bulu subhanahu wa ta'ala, inna dhalika ala Allahi yasir. N be fula le n na ali kontoŋ koteŋ ka ali niŋ ali baadiŋ maa Muhammad Kebe. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.